Cuidado coas. Sí, no, eu vou aquí pa asiento este. Ai! Son as cousas. Nada, hai que facer a mirade antes de quitar. No, isto é ali, eh? Xusto onde estou deixando. Ves que si fago así non sona nada. Más vale tarde que nunca, ¿no? Pois yo voy a limpiar entonces este tramito. Sí. Ya que. De feito, xa Esto está, esto Esto está sin excavar. Todo, Eso, esto todo. tamén, pois Iso entonces todo le voy a sin dar excavar, aquí. Iso está sin excavar. Esto. Iso está No, sin pero iso excavar. aí non aparecía. Merda. Era el escalón para no Era quedarnos escalón para atrapados. sair do, Bueno, do pasillo. aí Hai que quitar. Bueno, pois eu voy a atacarle a esta. Ya. Vamos a soltar. Sí. Oh, pero ahora xa casi antes de recollela, parece que se vai algunha lasca no medio. Me puedes pasar para un cubo que hai cerca?